Merhaba, ma bixêr. Em bazên şarê me, pîlên me, ceniyên, dayên, mayên, wayên, dadên, ma bixêr, merhaba. Ez wezano şimarê jo şîr me Semêdê û seva çêna xwe, kêna xwe nûşnê bikî Semêdê zonê me a şîr şimarê bonire. Namê şîr kêneya me. Kêneya me. Ti zê qican domananê bînan mayê xwe ra biya û zonê mayê to zê est o. La welatê pîyo kalkanê tu bindest o helakî ma zonê xwe zazakî qise kênî neyarê zonê ma kênî berz û danê herd. Kêneya me. Ez zanekî dem û dewran marê bîyo kerde û çetin û çetinê biya barê me. Şar û xerîb henzar sero bîyo belayê ma ewro welatê ma marê kerd û Kerbela. û marê nêverdawo jew binê ca û marê nêverdawo yew binê ca. Evînê me. Ez tim û tim tu ra vana qiseke ziwanê me. Ti qey goş nêdana goştarê nikana piyê xwe, ti qey goştarê piyê xwe nikina. Ti qey vate û weştişê min nanaca. Ti qey zonê mayê xwe ra biya ciya çılayê çimanê piyê xwe. Kêneya me va. Bao piyê me. Ez kama kam. Day Kurda ti zazayî zaza. Şima nimacê xwe farz vêrnaw ra û mira vanê herûndê ma de bike qeza. Zonê şima çîyo ziwan o. Ez nê mekteb de vînina nêzê kêye de. Ez nê teber da vînina nêzê şaristan sûk de. Televîzyon behs nêkeno û radyo zê qise nêkina. Der û amiriyan cîranê ma pêr û xerîbî bao. Ez kesinî zonê ma bimûsî. Kuçe û kolan de kes qisê nêkin. Sînema, tiyatro û tîziyan de çîno. Qey in ziwanê şima ziwanê Milçîkan û Teyran û pîyo. Nê sûk de, nê şaristan û bajar de, nêzê mekteb de çi kes qisê nekin. Miva kêneya me. Ma jew yew milleta zav û zav verînê. Şer û xerîb welatê ma yew bînan ra barî kerd û rewna û zavê zav rewna. Eno Semed ra ez tu ra vana kêneya me. Heta tu ra yena jû didê biwan û bimûs zonê mayo û piyê xwe. Rindê piyê xwe. Zonê merdimê şinasnayê û nasnameyê merdim yo. Her têr bi zonê mayê xwe ya wanina. Her gul bi rengê xwe ra
rengdana. Tizî vila û ti zê rengê may û piyê xwe ya kêneya me, çêneya me. Şîrinê min, ez bina qurbanê ey wirdî çilayê çimanê tu. Ez bina heyranê ey ziwanê tu. Ez tura vano, ti bi ziwanê ma marê lengan biçînî, zotan bidî biçînî, ti serbesta destûr est û kênaya me. Têne qisa bikirinê ziwanê. Hezkerdê bayê xwe. Pê ey zona mira vacî ez tura hez kina. Vacî ez şarê Xorazê hez kina. O waxt Elî Demirel macîr cîron beno şa. O waxt macîr cîron Elî Demirel beno cîr. O waxt macîr cîron beno rind. O waxt Elî Demirel macîr cîron beno kêfweş hezkerdoxê piyê xwe. O waxt mezgê me beno rehat. O waxt belkî hewnê me zîyeno. Çêna me, kêna me, rindê piyê xwe